Y nos tin un lagun na Aruba cu ta un tesoro. E lagun cu ta core akinan ta un tesoro cu lamentablemente nos no ta mantene bon. Awe nos ta haciendo limpieza na e lagun tambe, pero e idea ta pa bay desaroya un proyecto. Esaki ta un prome skets di e proyecto cu caminda cu henter e lagun ta wordo probablemente haci un tiki mas hundo. Ta bay mira si nos por pone un pump funciona pa awa y lama bini pa e por core continuamente y en bes henter e area rond di e espacio di e lagun caminda cu bo ta bay haya caminda di sinta, e matanan ta bay wordo miho cuida, bo ta bay haya camindanan di cana cerca di e awa y bo ta bay crea manera poco na Hulanda nos tin grachtennan caminda nos ta cana bani dje. Nos ta spera cu e aña aki nos por tin e dibuhonan cla cu nos por haci locual nan ta bisa un aanbesteding y si e aanbesteding tuma lugar e aña aki mes, e ora probablemente na comienzo di otro aña e proyecto mes por inicia. Pero mientras tanto nos ta percura si pa e no keda bay mas atras pasobra e ta realmente un area hopi hopi bonito pa Aruba cu nos tin un area di un lagun cu ta drenta asina den centro di ciudad y nos a hañ'e den un situacion hopi lamentabel, falta di mantencion. Y p'esei awe nos ta aki tambe hunto cu Selimar, hunto cu City Inspector, haciendo limpieza rond di area di lagun.